Now, אין די פרשה, א קורצע ווארט אויף די פרשה לכבוד שבת, so די פרשה נאך די מכת ערוב זעהן מיר אז פרעה איז אויפגעקומען מיט א נייע פאטענט, א נייע מהלך, די פסוק זאגט, פרעה האט געזאגט לכו זבחו לאלקיכם בארץ, גייטס טון ס'איז no problem מיט דיין עבודה פארן אייבערשטן, אבער בארץ דא אין מצרים, אבער לכאורה שווער, פארוואס די ערשטע פאר מכות איז אים נישט איינגעפאלן די פאטענט פון די מהלך, קענסט עס טון דא, דא אין מצרים. זאגט דער חתם סופר, זיין רבי די הפלאה האט געזאגט אויפן פסוק ביי מכת ערוב שטייט ומלאו בתיך את הערוב, סא די חיות זאלן זיך דארטן דרייען אין די הייזער, וגם את האדמה אשר המה עליה, די ערד וואס זיי זענען אויף עט אויך מיטקומען, וואס איז די אדמה, ווי קומט דא אריין די ערד וואס זיי זענען אויף? זאגט די הפלאה אז די טבע פון די חיות ווען זיי זענען אין א פרעמדע environment, they don't act normally, פארדעם אלע zoos טרייען אויפצוסעטן די setup ממש אזוי ווי זייער environment, די penguins זענען מיט די אייז און די לייבן זענען מיט שטיינער, ס'זאל פילן ממש ווי א natural habitat, so ממילא מ'טרייט צו טון וואס מ'קען, האט די אייבערשטער געוואלט די חיות זאלן זיין אין full range מיט די גרעסטע כח פון זייער natural environment, האט אים געהייסן איז מיטגעקומען די ערד צוזאמען מיט די חיה. זאגט דער חתם סופר, פרעה האט געזען ווען ער האט באקומען די משלוח מנות אז ס'איז אנגעקומען חיות פון די מדבר אויך, און ס'איז מיטגעקומען די ערד פון די מדבר, so for some reason ווילט עטץ אידן גיין צו די מדבר דינען די אייבערשטער, אונז האמיר שוין די מדבר דא אין מצרים, אונז האמיר ערד דא אין מצרים פון די מדבר, אויב אזוי there's no reason דווקא יעצט נאכדעם וואס ער האט געזען די חיות מיט די ערד, האט ער געזאגט לכו זבחו לאלקיכם בארץ דא אין מצרים, האט משה רבינו אים געענטפערט איך קען דא נישט, פארוואס? ווייל מצרים איז פול מיט עבודה זרות, מען קען נישט דא דינען די אייבערשטער, מען מוז physically ארויסגיין צום מדבר אריין צו אנטלויפן פון די עבודה זרה, on that note, have a wonderful שבת and thank you for listening.